nggak ada N-nya. Ya, malam ini kita akan meninggalkan kota Gunung Sitoli. Para pengantar Uncu sudah tiba di kapal Wiranauli. Ibu, selamat tinggal ya Ibu. Iya. Bunda, selamat tinggal. Bunda Ivan, Airin, tuh mana? Oh, Ipa, Uncu pulang ya. Selamat tinggal ya. Nanti kalau udah sampai Uncu Medan, Uncu kabari ya. Nah, inilah kapalnya besar kali. Besarnya kapalnya. Tuh pinggir laut itu, lautan luas. Ya teman-teman. Nah ini dia nih. Basah ya? Basah ya. Kita di lantai 3 kapal Wiranauli. Tuh di bawah lantai dasar tempat parkir mobil. Tuh. Nah, itu teman-teman, di sana ada lautan luas. Nah, dari kejauhan nampak cahaya lampu. Wow. Besar kapalnya. Oke, dadah.